müiba shangrü hütsüla ngunung. Ih mükang akünyang kih tsü. Tsünirüti, Mosa khanglang wüba, ihsa tsümürüti chah tu tikehchonü hütsü nührü khyang lümchisohnyüre. Nyükhi atsungtiba pohki arüh apüm khümcho amo kihti kucho. Nyükhi la ko kihti la arüh atümung Mosa mono kang bapticho. Arüh atümungnü amnü tsuyongnung khüdu tu tsucho, ko amnü kih khüdu tu yongcho. Arühnü arüh yola wünü amnü lung la tsünü yongcho ko hütsüba amnü lung tsü, hütsüba lung tsü Khrista apu, Khrista apu hi münga. Hütsütanye arüh adrongba te Tsingrangba-nü mükünyangcho, hütsünü arüh me tsü lipilih la supi suza pehcho. Hi tharo. Ade arüh kyo ihsa amütsa mümürunung sulüm, hiri tsü ihsa nengdang atüzü lile. Tsingrangba-nü abi yuchirü müwajüng. Pathsa ihnü hila tsangnanü müyangi ihnü khinü rode hiri apüm nührünü nyichehko linung kohle. Tsingrangba khyang anengse chonü. Khode ihsanü hiba Korinrü hi 1 Corinthians chapter 10, verse 1 lanü dikehba 6 la tsü ihsanü khirünü. Azengtacho la yonü liba tsü asi kangchoba, yudsirüti asi kangchoba. Tsingrangba müyurüti, Tsingrangba tsurüti asi kangchoba ihsanü hila ngure. Mosa yola tsiba, Mosa-nü nüchiba, Ijip limih lanü Mosa-nü nüchiba, nyitsarüti hiriti tsü, hütsüba bekhyah arühnü, kih la khyao tsü mütsang, mahkhang la arüh Khrista la arüh mübapti, ta hila yonü liba tsü la, adikeh lanü dikehba ihsanü, hi khüdu lanü dikehba hi tharo la tsü thinü tsoba khanglang, Mosa yola roba monoti, müyurüti khütoi abi khanglang rochonü, arüh atümung tsü Mosa mono kangnü, nyükhi ko hütsüri michang tongti la arüh bapticho-e ko yonü lile. Bapticho. Arüh bapticho. Hütsü du mah ta arüh tsuba yongba khüdu lanü arüh tsucho arüh yongcho-e. Ko hütsüba lung lanü khüi kihpochicho. Hütsüba lung la tsü Mosa-nü Tsingrangba-nü abi khyang mülachonü du tsü hütsüba lung la hapde kihpochicho-e re. Ko hütsüba lung hütsüla tsünü Mosa khanglang roba müyurüti monoti khütoi rochonü atümung arüh atümung hütsüba lung lanü pochiba kih la tsünü hütsüba lung lanü pochiba kih tsü arühnü yongcho-e ko yonü lile. Hütsüeko Mosa khanglang iroba atümung tsü nyükhi ko michang, nyükhi ko michang tongti la arüh Mosa kangnü, Mosa mono kangnü bapticho-e ko azengtacho la yore. Witsi khüdu mii nü he, witsi ihsa yangla ihsanü müdhe mah ta, village ka, witsi rukure mii nü, arüh constable tsarbai, constable atüzü tsü, arüh tsü, tusü müki, hila, apünürü la tusü müki, ta khode arüh, khüdu tusü khüdurünü, hila aya khüdu tusü khüdurünü, adela, abi akohlang la constable tsaya chobai, hütsüri, constable khüdu tu tsaya kota, khode hila abi wi khüdu khüdu birünü, constable te tsünü la, adesü phakyu khüdu khi mütaki ko, khi mütaki ko. Khode adesü hila anyüh khüdunü adesü anyüh asang mütaki rübai. Khode ade hila chinghi khüdu khüdurünü adela adiuba adiuba mütaki khüdu rübai re, adiuba adiuba mütaki ta khüdu rübai. Ko hütsü mütakiba tsü tu tsü mah. Ta abi constable khüdu, abi constable khüdu tsaya de tsüla wi khüdu kenü, hey, hütsülang wang, hütsülang wang, hütsülang wang ko nguchiya chobai re. Ta khode abi tsü hiba aya khüdu tsü khüdu birünü. Adela abinü mii nü abi pohki lirüti te tonungba yo abi khyang tase khüdu libirübai. Tase khüdu libiko, abi yo anguchinung ase khüdu, abi akang la robiko, abinü münguchinung-e ko yonye, apu anguchi tsünü abi aya khüdu kere tsü khüta khüta, abi nyümünga mitsala azirü thsanung kohle, mahkhang nyüthüre mitsala anüchirü thsanung kohle, adela abi constable tsingki la tsü abi mühle. Ta azibarü tsingki la lirü tsü, azibarü tsingki tsü tu, abi tatuba nyümong tsünü abi yo nguchi asi khüdu kangpiko. Office la mii apu tsü ro. Khütobi promotion khüdurünü, hütsü tu, hütsüroh-i ihsa la müpüm tinge. Khütobi promotion khüdurünü, hütsüroh-i tu tsü nguchi tsü, atsauba, atsauba. Ata nguchiyaba tsü, tsünye münguchirübai. Khütobi mütakirünü nguchi tsü asi, asi, asi tu nguchichirü mahla, ahi nguchi tsü la khodesü münguchi. Khrista tsingde, Tsingrangbarü tsingde ihsa yuchirüti adrong hi mii nü ihsanü lümting kangla. Hila, ihsa te Tsingrangba yula khütang tsangtsanü yonü lile. Israelrüti, Israelti mii Ijip limih lanü nüchinü arüh rode. Adrong liyayong ahiba tsingki hütsüla tsünü Ijip limih la lide arüh ayurü suro thsanü liba roh-i tu tsüla arüh adrong liyayong hütsüri müli. Ta arüh mii nü khode Mosa ko Aaron anyünü nüchiba Kanan limih yang wünungba kang yare tase tsü wüchonü arüh mii nü sutsa ko anüla Tsingrangba rü tsingki asi külüpchinü, arüh akang asi külüpchinü, arüh tsichoba ihsanü azengtachola ngure. Azengtachola ihsanü tingkangla ngure. Hütsüeko ahilanü asi yang khode ihsa würünü. Ahilanü asi yang ihsa khode würünü. Ahi tsingki tsü ihsanü mükhümre. Ahi nguchi tsü ihsanü münguchire. Ta asi, nü lümlong ko nü lasih king la khai asi trahkeh yoba tsünü lirünü, hütsüba asi tsü tu tsü ramipa, tsakipa ihsa tsinung müküprü mahla, ahiba tsingki la ihsa akang khodesü mülire. Hütsüeko ihsanü hila, chünyelang ihsa yutsirü, yutsilarüti, khütoi ihsa ropümnü liro. Mosa mono kyonü, Mosa yola tsiba Israelti monoti tsü, nü kuchi lile, nü akang lile, ihsa akang lile. Nyümong khüdu bekhyah khüdu ihsa apüm, Ijiprüti kheh la zichokyo, amürarünü lodiba, atsingse khüdu münguba, ihsa akang la akünyang khüdu münguba, ihsa kuchi la alongye akünyang khüdu münguba, amürarü tsingki suro khüdu la ihsa akang liyacho ta. Khode, Ijiprüti kheh lanü Mosa-nü ko Aaron-nü nyünü nü chichichonü, kamadio, kang yareti tsinü wüde tsü, nyitsarü akang la eko, chongcha adrongbi tikehko linung kohle, mahkhang la hütsüri alongri adrongbi tikehko linung kohle. Ta arüh suro tsingki khüdubinü mülichibiko, adela ihrü. Hütsüri alimih nyitsarü pohki, arüba pohki ihrü akang mühle. Ta ihrü Khrista, Tsingrangba rü langnüba la, Tsingrangba-nü yoba tsünü liba tsidüm tsü, chinung nengdang ko arüh hütsüba, alongpi lanü künyangnü Ijip limih pehjüba, hütsüri Kanan limih yang semüsunü tsiko linung kohle. Hila ihsanü khode, hiba azengtacho hila ihsanü, atsanü lümthirünü, tsünirüti, Mosa kanglang iwüba ihsa tsümürüti tsü tu tikehchonü hütsü nührü khyang lümchehsohnyüre ko yonü lile. Hey, amüi tsünirüti. Mosa kanglang iwüba ihsa tsürümürüti, hütsüri tusü tuya mümüdheba, koto khüdunü arüh iwüchoba. Tsingrangba amüi tsü arühnü mümüdheba, hütsüri Mosa kanglang würü tsü würe ko arühnü iwüchoba ta, khode arüh akang la, khüdu kanglang khüdu, khüdu kanglang khüdu, khüdu kanglang khüdu, khode Tsingrangba rü amüi tsü arüh akang la ropicho, khode arüh lasih king ko arüh lümlong la, arüh kuchi la, Tsingrangba rü amüi tsü khode lümchehpenü ropicho, ala arühnü Tsingrangba santhan wünung mükapcho, nyümong mükhu arühnü Tsingrangba rü lümchung la tsinungba arühnü mükapcho, nyümong mükhu Tsingrangba rü tsingdhing trahba la, arüh kuchi ko arüh akang linungba mükapchoba, ihsanü azengtacho la khütang tsangtsanü ngure. Hila yonü lile, nyükhi la ko kihdi la arüh atümung Mosa mono kang bapticho, arüh atümungnü amnü tsuyongnung khüdu du tsucho, ko amnü kih khüdu du yongcho, amnü tsuyongnung khüdu du tsucho ko amnü kih khüdu du tsü yongcho e ko hila yonü lile. Ko hiba, hütsüba long tsü Khrista apu ko yonü lile. Hütsüba amnü kih, mahkhang la amnü tsuyongnung khüdu tsuba, long tsünü kihpo chehsohba, hiri apüm tsü Khrista apu tsü hütsü thsacho e ko hila azengtacho la tsangtsa khüdida ngure. Ta achangkalang hi, hinü tsowüde, hi mangala adesü, ihsa nengdang alümthinungba khüdu. Tsingrangba-nü, abi tsurü tsünü, nyükhi ko kihdi khunü, Mosa mono kangnü, bapti tsüko, amnü tsuyongnung khüdu, amnü kih khüdu yongnü, hütsüri arüh khüdu e, ta hila hi mangala yonü liba tsü, tanye arüh adrongba te Tsingrangba-nü mükünyangcho e ko yonü li. Tanye arüh adrongba te Tsingrangba-nü mükünyangcho, hütsünü arüh mii lipilih la supi suza pehcho e. Kang yare tase arühnü tsibade. Kang yare tase arüh akang tsibade. Tsingrangba la arühnü, Tsingrangba amüi la arühnü nguko mara. Tsingrangba rü amnü kih la arühnü yongko mara. Arüh akang la amülichi, mahkhang la akülüpchiba, akang asi la tsüla arüh mütrahkehko mara. Tanye arühnü, akang asi la mütrahkehba te aro mütsangnü, Tsingrangba rü lümchung la tsirenanü kamatiora. Arüh adrongba hiba, Kanan limih la tsü züduko thsanung. Arüh adrong Tsingrangba rü tsingde akhümcho nguko thsanung. Tanye arühnü kang yare tase tsibade. Hiri tsürümürütinü, adrongbi Tsingrangba mükhenyanungba, Tsingrangba rihlong thsürosohba, adrongbi arühnü nguchicho. Hütsü khunü, hütsüta hila azengtacho la yonü liba tsü. Tsingrangba-nü mükünyangcho, Tsingrangba-nü arüh te künyangnü mülümcho, ko arüh adrong arüh mii lipilih la supi suza pehcho e ko yonü lile. Kamatio, khütoi müyurüti hütsüla tsünü, Ijip limih lanü tsiko thsanung. Khütoi arüh wüko thsanung ihsanü, müyochita, adrong, hütsüba lipilih la arüh mii, tharangchoe, arüh mii hütsüba lipilih la zichoe, züdusohchoe ko hila azengtacho la ihsa te tsangtsa khüdinü yore. Amüi jünirüti ko yutsirü yutsilarüti, akolang bekhyah khüdula, akolang bekhyah khüdula ihsa apümnü yuchinü liko linung kohle. Ihsa Nagaland la, ihsa Naga limih la 666 seal dikang la singki tsare ko anyemüyangnung khüdubi tati tutunü dangchinü rochoe. Dukan la minü, dukan la minü wüsü lide mii ihsanü mümüdheba, amünyi mülongtinü ihsa yo wüsü liba la mümüdheba hütsüba seal tsü singkiba ihsa mii hütsü lichu khanglang ihsa minü amünyi yurüti, amünyi yurüti thsanung-e ko khüdubi anyemüyangnung tati tutunü, tati tutunü hütsüri bekhyah khüdu khunü tsichoe, bekhyah khüdu khu tsichoe. Khode ihsanü, ihsa akang la, ihsa akang la amülichi khode khoro biro, ahiba tsingki bi tsüba asila khode ihsa akang mütrake biro, Tsingrangba yula yonü lile ko, nührünü ih thsachoting, nührünü ih thsachoting, ihnü ninglang kukhang khangtruba nührü khyang amüwa thangchi tsü mütsang. Malaki sütila, Malaki sütila yonü liba. Yutsirüti, Abüdongba thsachoting ho. Nü akang asila, nü Khrista nü khyüchocho kyo, nührü kuchi Khrista khyang mülichisohcho kyo, nü akang la athrongchi asi khyücho kyo, Tsingrangba jingte khakha müriba nü akang liting, nührü kuchi liting, Tsingrangba-nü nü khyang müwa tsü mümüwa tsü. Tsingrangba-nü nührü kuchi ko nührü akang tsü troa mütronü, nünü thsachoting. Tsingrangba yula ihsa te yocho kyo. Exodus la, nüchicho süti hi 12 arü 23 la. Nüchicho süti hi 12 arü 23 la. Abüdongba-nü Ijiprü müpsehnung, Ijip lih pung tside, abinü arüh tati tsü asü tsü ngunung ko nührü mümüpsehnung. Asüba riwürü tsü nührü kula müzüro sohnung-e ko yonü. Tsingrangba-nü Ijiprüti kuchila, Tsingrangba-nü Ijiprüti kuchila, au kuba kyüse pinung, sasohnungba, hütsüri athrongchi khyüchoba ire. Ko hütsütade Tsingrangba-nü Mosa te yocho. Nührü Ijiprüti limih lipu khütoi la, kuchi khütoi la, kuchi khütoi lenü. San atsauba tsü nührünü müpseh, müpsehba nührü kukhang tsü, nührü tati ying tsü, hütsüba sü tsü münung kihba. Ihnü khüta khüta nyi Ijip limih la, au tsiking thsanung liba, au kuba, sasohnungba, müpsehnungba, ninglang riwürü, müthi thsanung. Hütsüba nyümong ko hütsüba bekhyah la, Tsingrangba yocho nyinü, arühnü, arüh tati ying te, hiba san müpsehba, arühnü, hütsüba san sü tsü, arüh tati la münungba tsü. Arüh tati la, arüh kukhang la. Hütsüba, asüba riwürü Tsingrangba-nü müthiba tsü Israel kuchila müzütucho-e ko yonü. Müzütucho ta tati michah müniki ko liba kuchiti apüm la mütraronü. Hütsüba romang, hütsüba bekhyah Ijiprüti alirü, amüdherü, athungrü ku atümung la mütra yuvanü tsingcho-e ko hila ihsanü azengtacho la thinü bakhanglang tsangtsa khüdinü ngure. Tsünyelang ihsa, hila yutsirü, yutsilarüti khütoi ihsa ropümnü liro. Abüdongba Jisu Khrista, Tsingrangba-nü Mosa te yocho kyo, nikehba, nührü tati zingla tsü, amüdhe thsanü, amüdhe thsanü, nikehba, hiba sü tsü nikehba, san sü tsü nikehba ko yochonü, ko arühnü Tsingrangba yocho nyinü, nikehba de, arüh kula mütraba yuva tu sü mühle ko. Tsingrangba-nü arüh Israelti khümchochoba-e ko, ta Ijiprüti la hütsüba romang mütraba yuvanü tsingchoba-e. Tsünye ihsa atümung Abüdongba Jisu Khrista shanü ihsa kuchi, ihsa akang lichichoba. Jisu Khrista khala tsü khüdu chokonü, nü khyang akang asi khüdu tsüchoba, nyümong asi khüdu tsüchoba, chiki asi khüdu Tsingrangba-nü, nührü kuchi ko nührü akang la, chiki tsüchoba. Hi khütoi akünyangnung ko hi khütoi amüwanung. Hütsüeko ihsa apüm, hiba Tsingrangba yutsa ihsanü tsakhiba ramiba. Nü akang, Khrista-nü ihsa akang mülichichehcho kyo, Khrista-nü ihsa kuchi külüpchichehcho kyo, Khrista-nü ihsa lasih king lümnung külüpchichehcho kyo. Nyümong mükhu hütsüba tsingki asila. Abüdongba rü sirü chinung tsü, Abüdongba rü amüwanung nguchiba, kuchi akang.